arkadaşlar, biliyorsunuz önceki videomda slime yapmıştık. Şimdi slime'larımızı elimize alalım. Şöyle böyle yapıyoruz ilk önce. Sesini değiştireceğiz. Yani ona ses ekleyeceğiz. Şimdi olduğumuz masada şöyle açıyoruz. Böyle açıyoruz. Sonra böyle az önce yaptığım haldeki gibi sonra böyle kapatacağız. Boncuklar oluşuyor. Onlar patlıyor. Böyle sesler çıkıyor. Ses arada sırada bayağı da oynadıkça gidiyor. Sonra gene o sesi duymak istiyorsanız baştan yapmalısınız. Böyle. Yine böyle açıyoruz. Ses duymak istiyorsak. Epey bu açıldı. Baksanıza arkadaşlar. Ben daha fazla açılsın istiyorum arkadaşlar. Bu açılmaktan kendisini tutamadı slime'ımızın bir yeri ve kendisini koparttı. Arkadaşlar şuna bakın nasıl şişti. Arkadaşlar elimi koyup aldıktan sonra çok güzel ses çıkıyordu. Umarım bu ses de geliyordur. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Arkasından yeni bir video daha gelebilir. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.